Bharat ha kotor gwnangwino Bharat ha yoksamani sal philsni 14 yoksamani no palai tongmani Har Ghar Tiranga tang bwtang yaphao naharwi yang Khowai bo haino kwrwng kwrwng thaini rwngsrwngnai porinairokni manjakmung bai Khowai town kitingwi kotor rally khlaijakha Har Ghar Tiranga tang bwtangno rwksawi. O salni himbotogo phai manjak phaikha Khowaini DM Chandini Chandran tai tongkha Khowai SDM Megha Jain no khobwi kubuni nangnai songnai adongrok. O salni Har Ghar Tiranga rally o Bharat hani banano twilaino naithothok khlaino himbotok khlaijakha Khowai town kitingwi. हर घर तिरंगा प्रोग्राम कर रहे हैं। अभी तो 2024 में 78th independence day celebrations का आगे हमारा स्टेट में और पूरा भारत में हर घर तिरंगा अभियान चल रहा है। हम लोग आज district administration Khowai, KMC town area में एक हर घर तिरंगा यात्रा कर रहे हैं। हमारे साथ डिस्ट्रिक्ट का हर ऑफिशियल्स है, SDM, SDFO, ADMs और CMO, DISE, sports and youth affairs का डिप्टी डायरेक्टर, सब ऑफिसर्स यहाँ पे जुड़ा है। साथ साथ बच्चों भी हमारे साथ बहुत एंथुसियास्टिकली हर घर तिरंगा कैंपेन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो हमारा रिक्वेस्ट ये रहेगा कि खोवाई का हर घर में पेट्रियोटिज्म का तिरंगा होना चाहिए, तिरंगा ये आकाश में लहराना चाहिए, ये independence day celebration.